Eleni, ac yn wir, mae'r beirniad yn yr adran yma i osod y bloda y dal wrth i gwaith, felly da ni wedi cael sleifio mewn i gael golwg. Mae yna rai penderfyniadau wedi gwneud eisoes. Happy and glorious, dyna ydy'r thema sy'n pontio 11 o gystadlaethau gosod bloda i gyd. Mae yna un gystadleuaeth newydd sbon eleni hefyd, lle fydd pobl yn gwneud pethau ar y pryd, rhyw fath o bake-off blodeuog bydd hwnnw. Mae cystadlaethau'r Merched y Wawr a sefydliad y merched yma hefyd. Dwi'n cael cwmni Nia Rowlands o ddwy na ni. Nia, dowch chi at y bloda fan hyn wedi sleifio mewn cyn pawb arall yn do, braf ynde? I edrych ar yr un dosbarth yma, be di'r testyn yn fan hyn? Bake-off. O, bake-off di hwn hefyd? Wel, wrth gwrs, mae mor boblogaidd, ynddi? Yndi, ar y teledu yna, yndi. Sy'n rhoi ysbrydoliaeth i rywun sy'n gosod bloda fel testyn? Wel, mae o. A mae o yn gyfle i bobl wneud rhywbeth gwahanol. Chi'n gallu gweld Mary Berry yn yr... Ia. Mae yna rhyw liwia Mary Berryaidd fan hyn, swn i'n meddwl. Oes. Y steil bach dal, ynde. Mae'n ddynes bach cute i edrych arno, a mae'r lliwiau yn cyd-fynd. Mae hi licio pethau lliwgar hefyd, yn tydi. Pan mae rhywun yn edrych ar y gwaith yma, mae'r gosodiad yma nesaf yma fan hyn yn argia. Mae yna lot fawr yn hwn yn does. Oes, mae yna prysurdeb yn does yn efo, a'r lliwiau'n cyd-fynd, a lot o waith manwl yn digwydd yma yn does. A gwahanol efo'r dail wrth feirniadu, os yna berig i rywun rhoi gormod? Yndi, mae o gyd dibynnu ar tast y beirniad. Di licio rhywbeth fel hyn sydd reit ffysi, ond lot o waith. Mae hwn wedi plesio'r beirniad. Hon sy'n cael yr ail, Mrs Louise Furno, sydd yn enw adnabyddus cyfarwydd iawn yn un dydi. Be ydych chi'n galw'r math yma o sodiad ni? Steil continental, fyswn ni'n deud i hon. Mae bob peth mewn llinell go syth. A cadw'n daclus, ynddo. Mae cegin hein mewn trefn rwsyd, ydy? Ddim fel un fi. Na fi. Ond mae'r llwyau pren yn gweu yn daclus. Yndi, mae o'n rhywbeth i cyd-fynd, a dihongli y teitl yn dda. Mae hwn yn Carol Hughes. Ydych chi'n licio'r melyn? Yndi. Ysgafn, reit ifanc. Ydych chi'n cael rhyw gacen lemon, rhyw deimlad fel na fanna, ydych chi? Mae yna gacen di chreu fan hyn hefyd yn does o flodau. Special iawn, tydi. Mae nhw'n meddwl am bob math o bethau yn dydyn i ddangos. A dyna, a'r clorian, a'r cynwysion o bob math o bethau'n cael ei ychwanegu. Mae hwnna'n bwysig. Dewch yn ei droi, yn drydydd. Ia, mae hwnna'n... Pam sa'ch chi'n meddwl bod hon wedi plesio? Wahanol iawn yn tydi, y gacen fel chocolate yn tydi. Gacen ti'n disgwylach mewn prodas. Ond fel maen nhw wedi ychwanegu pethau reit gwahanol yn tydyn. Be di hwn? Eda di o to? Na, mae'n edrych yn tydi, fel eda. Saisl dyn ni'n galw o yn y busnes, a ti'n just yn tynnu o allan o'i gilydd ac yn gosod o'n delicate. Mae'n rhaid o'r ffeniad neis i'r darn ydi. Wel, beth am i ni fynd rwan at yr un sydd wedi plesio'r beiriad heddiw. Mae nhw gyd yn dydi, mae yna waith mawr yn does, a gwaith meddwl am hynny yn does. Reit cheeky hwnna yn dydi. Difer cogydd bach yma yna. A mae hwn yn drawiadol hefyd yn dydi. Mae'n go fawr. Dim lot o floda, di hwnna mynd yn ei erbyn o? A maen nhw wedi cael rhyw ffordd special o'r rhoed nhw. Dio ddim yn hawdd rhoed rhyw osgo bach fel yna iddyn nhw. So maen nhw wedi gweithio ar hynna, cnesu nhw a'i gosod nhw. Dim yn hawdd. Ond dyma'r un sydd wedi cael y cerdyn coch. Dyna beth sy'n bwysig iddyn nhw. Purchase, sydd wedi mynd â hi? Ia. Beth sy'n bod arbennig am hwn, Tania? Dwi'n licio hwnna hefyd. Dwi'n meddwl bod nhw wedi dehongli hwnna'n dda. Y fwlen, y ddesgyl, cymysgu, a dwi'n dweud y clorian, a dyn yr diwedd y gacennau bach del. So mae bob cam yn rhywbeth yn rhan o'r broses? Yndi, a mae nhw wedi dod â fo at ei gilydd efo rheina. So maen nhw'n cael yr wyau na i aros fel yna? Ia, ynde. Clefar. Clefar iawn, mae llongyfarchiadau i bawb, mae'r gwaith yn fendigedig. Mae nhw yn gweithio'n galad. Olwg bach sydyn cyn i bawb aros ddod i mewn. Definitely, yn neis gael y lle ni'n hynny. Diolch Nia, diolch o galon, o'n i'n ôl i gael golwg ar y dosbarthiadau eraill yn nes ymlaen. O, tra,
dda.